Sainar, apakah kamu mau menjadi pacarku? Waduh, sambarito. Nenek-nenek. Leh, kanyo baleh aku. Gigi abih. Tu yo abih. Lah gaek mah. Oh, kanai tumbuak. Diang gah. Ah. Den manembak cewek lewat SMS tadi lah, kulah nyo tarimo deh. Ndak deh. Yang baputa-puta sen takanjang tacirik. Ma puta deh, nggak siku sen nan sanang nak jadinyo. Yo kateh ikua manyunggiang kinyak ke ha. Yo pi den nembak cewek deh, aduh raso-raso cameh dek-dekan, ko nyo tolak deh ko bah deh. Kah ndak marasoan lah mah. Manga nembak cewek? Iyo. Ma bisa manembak cewek jo iko? Bah lah ndak bisa lah lewat SMS kan. Oh, SMS. Iyo. Tu bah. Ni lah nunggu ipo tu cameh den setek dia. Bah, lah gulah tarimo deh ndak deh. Lah tarimo deh iko ndak deh. Ka siapo Sinar, Sinar? Ma lah ka nyo tarimo ang. Jan mangecek deh. Ndak tarimo bala kah? Ndak ka nyo tarimo ang, Dung. Ai, jan mangecek muncuang buruak tu lah. Ndak nyo tarimo nyo sayang den nah. Nampak sayangnyo ka den nah. Iyo kok sayangnyo ka ang tu, ang turuik nyo kini ang kicik en. Yo pi den ndak takawo mangecek sacaro lansuang tu, tu kok den SMS nah. Cameh den tak lai. Juang ka cadiak le dok. Yo ka dia lah, deh lewat SMS tu, lewat HP. Yo dukuang lah den. Lai den dukuang, nah kok masalah tu den dukuang, tapi ndak ka nyo tarimo ang, Dung. Yo bana nyo tarimo bala gah. Samo ngecek se muncuang tu bakecek urang tu ndak. Yo banyo ka manarimo ang kuah, kuah. Ah. Caliak lah tu ah. Kasiang kirim SMS ang. Ang baco tu. Yo ndak bakecek ngan den jak tadi dah. Eh, andeh den. Sabuah san namo den, Sapanjul. Sabuah san di Sinar dek ang. Pasal aia kena? Hah? Aia. Beko lah aia, aia. Ni tu caliak cewek situ lah. Nampak cewek tu dah, ha. Baju kuniang tu, ha. Eh, tasilak, ya? Iyo. Salah, nak marah. Cok, nampak nan siko. Eh, padiah salah jar inyo lah, uruh. Lai, padiah salah inyo. Lamo inyo, bini lah lamo jomblo ah. Tu, ado tembak je ni. Yo ndak ka tabuak dek ang tu yo, cayo lah ang ka den. Ndak ka tabuak bah. Playboy nan sering mada, alun panah ado urang manolak den sahari dari ka tu kolah. Yo sahari kini lah taun bara, ang caliak lah tu ha. Tu 10 ka ateh nilai nah. Makan den tu nah, gampang tu den tu. Eh, ndak yakin eh, yo kok tu. Tu kok kurang den nah. Lah caliak lah, caliak den siko. Ah, cu lah, cu lah. Den paratian jak siko, yo, lai ko lah. Turuk cah. Eh, sabana. Ndak molah santaro. Ya. Pesan, pal dek cek. Lah, panas lah mangkung sando di apo ko. Surang sah? Iyo. Oh. Di ma tingga? Di rumah lakang tu. Lakang bukik ko? Di lakang komplek. Lakang, oh, di komplek. Awak di bukik ni. Dakek awak rumah nah. Udah kan di apo lah, di dakek komplek tu, tapi yo agak jauah sakali ni satiok eh. Oh. Agak jauah satiok. Agak 20 kilo lah. Oh, jauah lah. Jauah ya? Iyo. Nunggu sah? Ndak ado, oh, lai ndak ado. Cari angin sih. Iko ah. Anu mah kan, udah kan lamo jomblo. Jadi, sa ndak di, apo ni? Baroyaknyo. Hah? Baroyaknyo. Anu mah kah? Anu mah istilah kah? Manjalin hubungan wak gitu. Oleh apo kan. Bek, awak kan samo-samo single kan. Hubungan-hubungan, namo istilah. Bisa agak deh. Nyo baik ini, kurang ngarati. Kurang ngarati ya? Iyo, ini kurang jaleh. Ko kan udah. Udah ko, kan? Ko adik. Ah, istilahnyo. Ah, istilahnyo tu. Ya, ba tu. Menjalin hubungan wak gitu ah. Baa namonyo? Oh, bakawan. Indak, bakawan tu. Nah, apo nah, nak beda tu nah. Oke. Iko ya? Eh, ayah kah? Ayah. Manga ko awak sia? Iko kan calon anak ayah. Calon anak ayah, bah. Anak ayah, ko anak ayah kan? Tu manga? Ka manembak anak ayah. Bini den ka batembak? Hah? Sumbarang se awak ya, awak dari ma awak datang ko? Aduh. Hai. Mari apak akang kan. Ha, ang tak namo dek kecek kan. Lah gaek ah. Bini urang lah tembak-tembak aja. Apanya? Dah, dulu tarimo ni baru jadian ni sahari kini lah. Tu den nan olah, namo cukuik deh inyo sanang olah. Olah bah. Tu lakinyo tu nah, tahu den nah. Ya, lai siko ah. Eh? Ah, ya, cari rumah dak ado rumah. Ah, eh, main lai siko duduak nah. Ke piti 5.000 ah. Hah? Piti 5.000 ada, ada. Pakai tu. Surang dak piti nah ni ya. Tu ah, 5.000 dah. Ketemuan. Kau nan di ateh kau manyasak lah si Widi. Tu ndak sadang ndak piti. Ketemuan jo cewek lah sadang 5.000 dah. Eh, nyo kan ado lah piti, kalau pamanciang-manciang apo sado. Piti, piti nyo kan ka tanden urang. Oh, pitih awak jan, piti untuak ongkos ojek san. Bodoh bana cewek tu kalau piti awak lah kalua tu. Oh. Kau nan di bawah ko manyasak lah, lah patang. Wah, balimo cewek manyasak. Ya, agiah-agiah lah den ciek. Awak samo kampuang sado, nampak nah awak gagah. Eh, tapi lah, oh, iyo ladoh pulo, patang cewek. Ko 5.000 san? Iyo, 5.000 lah. Dan ndak lamo je. Ni pai bacewek tu, Mak. Eh, ni jan malu ah, ko pai bacewek. Ah, awak di apo, di dakek perasaannyo tu. Ndak iko urang nan ka diajai. Nah. Iko lah maajai kudo balari namo ko. Iyo, saran. Di dakek perasaannyo tu. Untuak si Raffles tu ndak ado ajai. Ko lah 10 lah, jak patang tu. Nyo manga ado ajak duduak siko? Lah pernah kamari? Alah, pi ko dakek rumah awak, pi. Rancak lo sawah-sawah tu nak. Di ma kuliah? Deh, alah karajo dah. Ko kini pi hari Sabtu lah libur. Rumah di ma? Tapi awak tetangga, dah. Karakekan rumah awak mah. Oh. Anak Tek Samsinar, ya? Indak, Tek Zulbaidah. Zulbaidah. Samsinar tu lakang rumah, nah. Oh, iyo, ya. Oke, sebentar ya. Sebentar, sebentar. Kama Ipin tadi ko ah? Satangah jam nyo baliak lai doh. Ah, ko lah. Jauah sobok siko nah. Sabanta. Ikan goreng. Makan. Goreng ciek. Ciek ni mah, ya. Basah lah. Nyo ganggam di tangannyo nah. Tapi kalamaan surang. Angek. Angek tu. Sadam jo aia bia dingin kan dah. Mau pai sumbayang tadi, urang azan. Ah, dikecek cewek teh. Andaikan kau jadi jawi, aku jadi bunga. Andaikan kau jadi bunga, aku pai ka sawah. Payah nah ngecek gitu. Payah nah. I love you. I love. Andai kau jadi istriku, aku jadi suamimu. Andai kau menjadi suamimu, engkau, hah? Alah ilang. Eh, ya Allah. Padahal lah padek bana kiri kecek tadi. Kau dan aku sudah ditakdirkan bertemu. Ang dia, Dok. Rusuah sanang den caliak. Iden baa indak dah. Den kanai ati barek bana ka Minah kusuak tu. Iyo kanai ati ang ka inyo ang kecek, nan sampai isi ati ang ka inyo. Lai den kecek ka inyo, ndak kawa den mangecek di inyo tu. Den dakek inyo se lah ilang se aka den, manggogoh se badan den dakek inyo. Antahlah den nak mangecek ka inyo, tapi den ndak takawa ka inyo mangecek tu. Den lah ilang panik se den di dakek inyo tu, lah sagalo caro den cubo untuak mangecek. Tapi indak je bisa den, balah ka aka den, ndak ka manuang-manuang den, beko mandeko den, iko den lah panik den dia. Takah itu ang mangecek, Dok, ndak putuih-putuih jak tadi. Tu ndak barani ang manyampaian isi ati ang ka inyo dah. Iyo beda, dah beda, dah inyo padusi kok kada, tapi jantan. Inyo nan urang den suko, beda. Ang turuik inyo, ang kecek jaleh-jaleh ka inyo. Den ndak mamaso deh. Lah. Kini jaleh-jaleh awak. Kok iyo, iyo, kok indak, iyo juo. Iyo murah se mangecek mode tu, tapi lah di dakek inyo tu ndak tapandai se den mangecek lai dah. Ratek bibia ang tu. Ratek se bibia den tu. Ah, murah saruponyo tu. Wah. Kini ang cari karateh. Karateh? Iyo, ang cari se lah karateh, ha, buek surek. Surek a ka? Iyo, surek cinta, tapi ang jatuah cinta ka inyo. Ndeh, ndeh, Dok. Iyo, den pi ndak pandai caro nyurek-manyurek, pi den ndak lah pandai. Manulih kan lah pandai, ang? Manulih lah, eh. Ah, beko den tolong. Eh, andeh. Ah, nan ka bapoleh den, ku sibuk. Ndak je baraka. Ha. Ha, tu ah. Abih. Bismillahirrahmanirrahim. Yo, jan ang tulih lah itu, Leng. Tu tanduak ka mangarajoan tu, untuak cu bismillah lu. Bismillahirrahmanirrahim. Ha. Kepada. Kepada. Adinda. Adinda. Minah Kusuk. Minah Kusuk. Ha. Lah. Ha, lah. Ah, lai. Ha. Dengan surat ini. Dengan surat ini. Saya menyampaikan. Saya menyampaikan. Isi hati saya. Isi hati saya. Kepada Adinda. Kepada Adinda. Minah Kusuk. Minah Kusuk. Seandainya. Seandainya. Minah Kusuk. Minah Kusuk. Mau menerima. Mau menerima. Cinta suci saya. Cinta suci saya. Betapa bahagianya diriku. Betapa bahagianya diriku. Oh, Minah Kusuk. Oh, Minah Kusuk. Hanya dengan surat ini. Hanya dengan surat ini. Saya berani menyampaikan. Saya berani menyampaikan. Isi hati saya. Isi hati saya. Yang sedalam-dalamnya. Yang sedalam-dalamnya. Kuharap. Kuharap. Minah kusuk. Kuharap. Minah kusuk. Kuharap. Minah kusuk, godok. Minah kusuk. Pitu namo tading. Yo, yo, Minah kusuk. Menerima. Menerima. Cintaku. Cintaku. Kulihat rembulan di malam hari. Kulihat rembulan di malam hari. Terbayang wajahmu yang cantik, Minah Kusuk. Terbayang wajahmu yang cantik, Minah Kusuk. Rancak dari ang kato-kato, Dok. Dak ado tambahan dari ang. Nak ado, tapi den ndak pandai dah, aleh. Kulihat pelangi. Kulihat pelangi. Terasa dirimu. Terasa dirimu. Berwarna-warna di mataku, Minah. Berwarna-warna di mataku, Minah. Hanya sekian. Hanya sekian. Surat cintaku. Surat cintaku. Padamu. Padamu. Minah Kusuk. Minah Kusuk. 4 kali 4. 4 kali 4. 16. 16. Sempat tak sempat. Sempat tak sempat. Dibalas. Dibalas. Wassalam. Wassalam. Dari Kakanda. Dari Kakanda. Godok. Godok. Ah, ambiak gambar lope panah si di bawah tu. Lope panah. Ah, buek namo ang ciek, buek namonyo ciek. Godok Minah Kusuk. Godok loh Minah Kusuk. Ah, tu ah. Ah, lipek. Cak rancak. Ambiak tu ndak pandai ang ni. Ko agiah inyo. Agiah tu ka inyo. Ah, suruah nak urang magiah, ndak paja-paja kacik ang suruah magiah. Ndak den magiah ko. Ndak den magiah. Ko nak diagiah lah kah? Ah, agiah tu, deh. Lah. Ha, ha. Tarimo cinto ang ndak nah? Iyo. Andeh, den sumangek den cadiang tu. Eh, adeh, iyo lah ka sabana ko lah, deh. Den ndak ka kanai tulak ko lah ko. Baleh surek den sakali. Hah? Nyo baleh surek den sakali. Nyo baleh sakali? Iyo. Deh. Tapi den dak kau den mambaco, den dak tolong baco, den dak tarimo. Kau den mambaco. Yo, manggogoh sen den. Dak kau den dia. Ko pangsan sen den surang beko. Den baco? Iyo. Lai tarimo den tu indak deh. Adeh, adeh. Mangko manangih dah, adeh nyo tolak den. Indak doh, kuah. Aduh, alek, mangko manangih dah, lah, lah. Cuang ba baco ko gadok. Ha? Ka baco ka en sasado yang, ha. Tu baa kah? Ndak tahu den dah. Tu lah yang tarimo den ndak kah? Antahlah, Dok. Nah, iyo tadi ngaji sore tadi. Eh, naknyo awak manga duduak di siko, acara gitu. Ndak baca. Ndak tadanga. Santai, santai. Takokak. Ah, iyo. Di ma kuliah? Deh, alah karajo dah. Tu kini pi hari Sabtu lah libur. Lah, pai lah. Sabanta. Ikan goreng. Goreng ciek. Tagak. Angek. Angek tu. Dam jo aia bia dingin ko. Pai, Mak, pai, Mak. Ayo. Nyo ang kicek e, ang sampean isi ati ang ka inyo. Lai den sampean, tapi ndak takau dek den, den manggogoh den dakek inyo tu, manggaretek sen jantuang den deh. Ilang sen aka den dakek inyo tu, nak tantu sen nan den kakok inyo deh, lanyak kanyia den cubo ke lah nak. Kanyia cek panjang jangan. Iyo. Iyo. Dulu den dakek inyo sen lah ilang sen aka den, manggogoh sen badan den dakek inyo. Antahlah den nak mangecek ka inyo, tapi den ndak takau ka inyo mangecek tu, den lah ilang panik sen den di dakek inyo tu, lah sagalo caro den cubo untuak mangecek, tapi indak je bisa den, balah ka aka den, ndak ka manuang-manuang den, beko, beko, beko den lah panik den dia. Taketuang mangecek nak putuih dia. Ha, menikah. Yo kalah. Tak je baraka. Ha. Ha, tu ah. Habis, eh. Bismillahirrahmanirrahim. Lah. Busuk. Mau menerima. Mau menerima. Cinta suci saya. Cinta suci saya. Betapa bahagianya diriku. Betapa bahagianya diriku. Oh, Minah. Oh, Minah Kusuk. Ku harap. Ku harap. Minah Kusuk. Ku harap. Minah Kusuk. Ku harap. Minah Kusuk. Sekian. Surat cintaku. Surat cintaku. Padamu. Padamu. Minah Kusuk. Minah Kusuk. Empat kali empat. Empat kali empat. 16. Sempat gasek. Iyo tu paralu nah. Iyo. Iyo. Ha. Ndak nyo tarimo den, ndak? Indak, ndak tahu den, ndak. Mano? Ndak nyo tarimo den, ndak? Ndak pandai den mambaco ko, cubo caliak ah. En sen sado ah. Indak tahu den tu, entah nyo tolak ang kini, entah nyo tarimo, kini nyo tolak ang nah. Antiak. Dah nampak tulisan nah. Dari siko ambiak bocor, Bang, musik lah. Dari siko.